Mae ysgol a phentre o Felinheli ar lan y Fynau. Gothodin yr ysgol yw Cwch Wylio, gan fod marina enwog yn un pentre ble roedd y hen borthlad, Port Dinormig. Enw'r garol yw un can Nadolig sy'n gofyn i ni rhannu neges yn Nadolig y draws o holl fyd. Da ni wedi dod lawr i'r traeth yn y Felinheli sy'n edrych draw at Ynys Môn i perfformio i chi heddiw. Felly mwynhewch y gan yn Nadolig llawn i chi gyd. See?